Rov qab los txog no, hnub thib peb mam los txog. Xav tias mus peb plaub lub teb chaws tsis los lwm, kuv neb ob los txog ntuj yuag tag li. Ib no ces kuv tsis coj mus raws li os, hlub dhau. Hmoov yuav hmoov, cas koj yuav mus ruam, cas koj yuav mus raws deb tag mog ntawd. Ho ruam ruam na. Peb hnub, hnub thib plaub, ntshe nws pheej tsoo hav zoov hav tsuag los lawm ces los los tawm lawm. Kuv ces tsis coj mus raws li os. Mus ces kuv coj mus tej ze ze, yog mus ces ob hnub no ces dub xav tias cas tsis pom li no. Yog kuv nab aub tseem los tsis tshwm thiab ces los txog no zoo siab na. Ntuj, nej nrog kuv khuv xim los txog na hnub no na. Ntuj, hnub thib plaub mas los txog na, hnub thib plaub no yog 8 moos ntuj, 8 moos tsaus ntuj mas los txog. Ib ntshe wb mus cuab cuab ces ntshe nws laib lub ntxhiab nws los rau roob phaj caub ces nws nco yog. Ntuj. Ntuj, kuv mus khav rau lawv ib lab tsib nkaus rov qab los txog. Txoj sia ces loj tag li os. Los txog ntuj, los txog. Mus ob peb lub ntuj, ib ub thaim, ob npab loos, peb xoos qhaus, plaub naj lees, tsib npam thas, tsib lub zos. Pas laus mas tsis phaj, mus tsib lub zos mas rov qab los txog. Xyov los txog twg los li. Yuag tag na. Hnub ib ces mus raws ces rog tsis rog los ces yuag tag na. Koj puas nco kuv thiab? Los txog Voos, los txog. Wb ces ua heev tiag tiag, zoo siab.